Kerusakan mesin cuci 2 tabung zaman sekarang lebih kepada kapasitor, bahkan juga motor spin ataupun motor pencuci. Ini diakibatkan kualitas dari bahan kumparan kawat motor yang kebanyakan memakai tembaga palsu atau tidak murni tembaga. Kalau dilihat secara kasat mata, maka kumparannya terlihat kuning seperti tembaga. Namun kenyataannya ketika dikupas, dalamnya berwarna putih atau bahan tersebut adalah aluminium. Seperti contoh yang saya kerjakan saat ini, mesin cuci 2 tabung yang terlihat masih baru ini sudah bermasalah pada motor pencucinya.